Bacut kembali ulang kaji atau meunoe. Seingat lôn tuan, dalam kitab tasawuf, bahwa pangkat nabi, pangkat rasul tidak boleh diusahakan. Tapi meunyoe pangkat wali jeuet tausahakan. Bahkan jeuet pangkat usahakan karena pangkat wali Allah Taala akan geuangkat sidroe ureuëng menjadi wali dengan giat dalam beribadah Allah Taala. Ha, nyoe meunan, Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah. Lagée nyang kupeugah beutôi, Teungku. Pangkat wali, pangkat usaha. Peue atra geuusaha jeuet keu wali atau geuusaha amai ngon amai nyan jeuet keu wali, Teungku? Peue atra, ya? Meunyoe pangkat wali, pangkat usaha sama dengan na pendidikan untuk jeuet keu wali, nyan pangkat usaha wali. Tapi jeuet keu wali neuangkat lé Allah Taala nyoe sama dengan jih pangkat usaha. Nyang geukeureuja peue laén amalan neuangkat lé Allah keu wali. Ha, nyan makna. Maka asai kita nyan nyoe, Teungku. Tapi Nabi bakri, Teungku. Kon wab amai Nabi geuangkat jeuet keu rasul, Teungku. Kon wab amalan, Teungku. Droe geupeugah cit keu rasul, Teungku. Ha. Jadi beda amalan rasul kon ngon amalan diangkat untuk rasul. Dicipta, diijad lir rasul. Pangkat wali diangkat jeuet keu wali sama dengan Allah Taala neupeugah gobnyan keu ureuëng gét amai, wab gét amai, teumiet keu wali, Teungku. Ha, nyan hana mantok lé, Teungku. Mungkin kadang-kadang peugah, ilôn lôn usaha jeuet keu wali, Teungku. Mungkin nyang keurona meunyoe teubiet tutoe nyan, Teungku. Peue atra tulisan kitab tasawuf nyan, Teungku. Meunyoe pih jeuet keu wali, pakon keu jeuet keu wali? Atra bunoe kana gét that amai, Teungku. Gét that amai, meujeuet teuh, Teungku. Jadi sama dengan itu karena amila bima alima, baru allama, Teungku. Ha, nyan kana angkat ma. Ya.